swnamna. Nini wansukmungno chwng kubui khwlaina. Nini naharmungo chwng salsa sogwina. Nini swmairokno chwng kwthang narwkna. Yak bai yak romwi baksa khe thansani phan bai baksa khe. Choba ya, o choba wngkha chini Tiprasa dophani choba. Ani mani kokno tamo script bai sinai, mo Tiprasa rokno decision khlainai. Omo kebo decision ri maya. Sutrang chwng sano chini mani kokno sinani bagwi Roman script, je script bai chwng mobile o kaham khai chwng wngkha type khai mano, computer compose khlai mano, chini spelling no bo chwng soi soi khe swi mano, aboni bagwi no chwng Roman script sano. Mizoram o jodi Roman script bai swi mankha khai, Meghalaya o swi mankha khai, tini Nagaland o swi mankha khai, Tripura haste o tangwi Roman script bai chini Kokborok no chwng swi maya wngna ba? Abono chini proshno, chwng naio government sorojontro ta khaitun, chini je mani kok sinani je dabi, tini kaisano dabi, chwng Roman script bai chwng Kokborok sina nango, government gositun, tini governor bo bini phan thepaui bo chief minister no satun, Roman script bai dakti dakti khai oro notification tiklai sinani bo dagimung bina nungthun, obo bo chief minister sana nungthun, omono tini sanaino chwng tini governor ni aro chwng mass deputation yani thangwi tongo. Tabukno gosi. Gosi yang kha khai TISF ni sakao jebabe khai nirmomo babe ottachar khlaikha. Tini jodi bwrwi rokni sakao ottachar jodi khlaikha hinkha khai, tini bubagra phai tongo, khwnani simino chini choba kotor no khanai, ebong bubagra phai decide nimani onusare no je bo saklaimani, abo road block wngmano, mo hunger strike wngmano, je kunu chwng choba khlaina bagwi chini Tipra Motha, TWF, TISF, YTF chwng jotono ready tongo warriors rok. Kai chwng mo belai kheno dukhoni kok, ekjon sak hamya, o keju ekta governor no Tripura haste o chiklai toni rikha, jate oro kebo kok thangwi kok saimaya mote khaiwi obo government pre-plan khai ekta government ko governor, ekta o keju governor no achugwi toni rikha. Kai bui bai no, jodi ekta political party ni borok rok bai no bo malai tong mano hwnkha kai TISF ni MLA 13 jona chini bubagra thangkha, chini CM thangkha, EM thangkha, joto bo malai mano. Tangwi malaiya. Sutrang governor bo jotonwi no governor bo conspiracy khainani thikya, rajnoitik bhabe division khainani thikya, chwng naio je governor neutral khai samung tango.